Salama daholo, salama daholo, salama daholo. Koreal. Vidéo naka ty juste fa elaela sasany volagna aminaka fa elaela za tsy mivolagna resaka état fédéral. Za mbola tsy michange resaka état fédéral. Toujours fa za tsy magnina cheval aroe zegny. Tsy magnina cheval aroe eko izy lavidavitra araiky ankilanaka jeniky ampiako. Karaha anao mandeha maramila misy olo voatifitra zegny, olo ankilanao soit les plus blessés zegny igny mila alainao mare. Naka resaka état fédéral. État fédéral maro olo surtout rô baka Antananarivo naka tsy asitriko tsy mankatia état fédéral ampitahorandreo le vahoaka mivolagna fa idirana poko soit Madagascar raiky tsy mety zarazaraigna. Depuis quand état fédéral mizarazara zegny faritra? Non, on s'en fout de ça. Io tsisy resaka kazampavozoagna le vahoaka volaniko zegny. Raha mampamidika poko zao amle vahoaka ity état unitaire ty. Fa ela tsika nidika agnatin'ny état unitaire ty, anaro intellectuel soi-disant mahita toujours les moyens manakinare ataonay le état fédéral. Toujours anaro micherche adipoko état fédéral décentralisation adipoko anaro fa matoela be tsy anaro mbola miditra agnatin'ny politique mbola masaky mandeha devant la télévision mivolagna fa solution zay misy. Or que anaro fa teo fa firy taogna anaro zio, il y a un pied dans le trou, un autre pied mitandrigny. Azonareo zegny fa firy taogna anaro nivolagna resaka état central, tsisy raha manjary état central. Ary tegna mampidika adipoko magnavakavaka. Niany anareo masaky mivolagna fa tsy tsara état fédéral, adalany américain magnapetraka état fédéral. Tanànandreo mandroso, même reo en guerre zegny mandroso tanànandreo. Adala zegny Éthiopie nagnapetraka état fédéral, niany ty Éthiopie il y a 200 avions. Adalany Belgique, adalany la Suisse confédération, adalany olo zegny. Donc anaro mampavozy le vahoaka ary zegny fa mazatra anaro. À un moment donné anaro mpagnano politique io anaro fa tsy nafoaka direct mangala misisina anaro, mangala sisina anaro fa kaza mampiady le vahoaka. Anaro mampidika adipoko amezanao bonbon zegny Antananarivo, tsy amezanao Diego Charez ne tsy miady olo. Soit ataonao passeport eto Antananarivo fa tsy ataonao mavita magnano passeport olo Diego Charez mila mandeha Antananarivo dikan'izay rô magnefa hôtel, magnefa TVA, magnefa raha jiaby zegny ninareo zegny normal zegny. Azafady non, tegna azafady io tsisy adipoko zegny. Adiny toetraigna io fa tsy adipoko. Adiny toetraigna io. Vilezanareo mavanda amle vahoaka. Niany ty hitanareo erreur nataon'ny olobenay taloha jiaby igny. Niany tsy ampodinay eky erreur karakory zay miady izy. Nde tianareo io nde tsy tianareo, izy koa mbela anareo état central, io nareo mahita adipoko amizay. Pour l'instant fa tsy mafoaka état central io. Zavanareo raha avoatoamasina. Izy koa état fédéral io raha jiaby zegny fa nipetraka tamin'ny Toamasina tao tsy niambigny fagnampiana agny boka Antananarivo soit maramila jiaby nandeha Antananarivo. Voleza nareo mavandy. Atsika zao fa misy réseaux sociaux, fa misy Facebook, olo zao fa mampianatra mety ampianariko anareo indika ny état fédéral, indika état unitaire, indika ny décentralisation, province autonome, état régional. Raha zegny tsy mitovy zegny fa zay kazakadalenareo. Anareo koa mandeha télé mivolagna fa mampidika adipoko, tsy argument zegny, tsisy argument nareo resaka zegny. Zay mangataka décentralisation fa tsy tianareo, mangataka état fédéral fa tsy tianareo, état régional tsy tianareo, ino raha tianareo? Ino raha tianareo? Donc za toujours volaniko zay, c'est pas parce que za nangingigny mivolagna resaka colonel Mikael Kofa Lidaya adigna kombanaka toujours la même chose. Mais chaque chose a son temps, volaniko aminareo zegny. Chaque chose a son temps. Madagascar, c'est pas un pays pauvre, justement. Madagascar, mais appauvrisendreo izy. Indao anao mandeha Antananarivo, anao mahita building, olo mitondra Ferrari, mitondra Hummer, mitondra V8 jiaby igny. Misy raha jiaby zegny Antananarivo. Atsika amizay asitrika ty
Am faritra jiaby, anao mandeha Diego possible, il y a un seul hammer, hein. Tu vois, azonareo zay. Exemple fovolagनको aminareo zegny, hein, même terrain d'aviation, tsisy amitsika, aviontsika mila mandalo Antananarivo, reo mangala TVA, port mbola contrôlendreo, je suis désolé, non, io tsy mampiditra adipoky zegny. Zay mivolagna mampiditra adipoky, anareo tribalisme, anareo racisme, anareo fitiavanareo tegna volaniko zegny. Fitiavanareo tegna fa kaza manipuler vahoaka mivolagna fa vita adipoky zo. Zay le volaniko, sasa anaty mivolagna za 99% pour colonel Michael, 10 anareo, za 100% volaniko zegny. Mbola tsy vitanareo, 10 anareo, fotony raha tadiavinay ataony moramora zio, ataony moramora. Io amizay nareo ambadika koa mankadala izy, mivolagna ty chemin tsara mon colonel, ty ataova tsara mon colonel. Zay volaniko amin'ny colonel Michael, kaza magneky volagnandreo jiaby io. Kaza magneky volagnandreo jiaby. Eko anao tsy politicien volaniko zegny, butindreo ankaratsy anao. Zegny butindreo. Donc kaza magneky izy koa reo mpanao politika be fo, raha tsisy raha vitandreo depuis que reo teo, kaza magneky volagnandreo. Tohizany ninao zio fa hita maso fa anao vognony, anao fa mivolagna décentralisation effective zay fa mangala edy. Zay tsy raha sarotiny, anareo ne sarotinao, anareo sarotiny fô de mila tananareo jiaby anareo politicien bio, raha jiaby mandala Madagascar. Je suis désolé, ça ne marche pas. Na sasangôvagna Daya Koufali za 100% Daya Koufali, anareo za tsy mahay Daya Koufali, nareo mahay Daya Koufali. Azonareo zegny possible Daya Koufali io magnano affaire karaha ataonareo fa izy mavita plus qu'anareo. Raha hitako ataony Daya Koufali, zegny volaniko aminareo, magnano asa social izy. Raha zegny tsy hitako tamin'ny Mamy Ravatomanga. Donc za mipousse izy, fotony izy boka amin'ny lakote. Io raha tsy pousseko izy. Io raha tsy aposeko izy. Donc volagna anareo jiaby io, zegny volaniko, tandrignesako izy fa abokako ato. Fotony argument nareo tsy ampy za volaniko zegny. Argument nareo tsy ampy za. Même resaka géopolitique anareo zio, zay mila la Russie, zay mila zegny. Ino raha vitan'ny la Russie zio? Nagnampirant la Russie? Nagnampirant zio la Russie? Or que za magnampy anareo, izy mangigny tsara, mangigny izy tsara. C'est comme ça, volaniko aminareo, atikazio c'est la guerre de communication. Raha jiaby hitanareo Facebook io, raha jiaby information amezagna anareo io, Traoré magnano karaha zegny tany, raha jiaby io tant que moi za soldat volaniko, je crois à ce que je vois. Raha hitako zio, zegny volaniko, fiasan'ny colonel Michael volaniko zegny, zany volagna maramila mon colonel, génie mandeha Toamasina, tout simplement. Amblage armée génie mandeha, hitanao tracteur, allô, idiova lalagna à Toamasina. C'est comme ça qu'il faut travailler. Et jusqu'à la fin mon frère Tika, atsika tsy mety miattaque état fédéral io. Aretsika fa le colonel Michael pour l'état fédéral. Nde ino raha volagninareo fa izy fo tsy mandikadika lalagna tout de suite, apetrako état fédéral. Non, ary sasa koa mivolagna eto fa olo coup d'état le fanjo vidéo Didier Ratsirika igny, izy koa fa nisy coup d'état vlainy le mpitondra chef de tetezamita tsy mahazo magnano commande candidat. Faux, za fa mivolagna aminareo zegny. Déjà tsy coup d'état nataony, c'est une rébellion. Rébellion par rapport amle piantre génération Z. Donc il n'est pas chef de la jeune comme vous dites là. Donc ino manakina izy mandeha tandatrika, tsisy raha manakina izy fa mavozy boka anareo zio. Zay le volaniko, magnano propagande nareo mavozy anareo, mais zay io fokony, zay mizanareo fo. Tsy 99% volaniko zay, za 100% miaraka amin'ny colonel Michael. Izy koa maray izy diso, za midescendre. Pour l'instant raha ataony, raha hitako ataony volaniko zegny, kirikiri de lestage, budget provincial ho avy, mahitana zao atsika diaspora, mivolagna izy resaka passeport 10 ans, mikarakara izy resaka visa, sarotra azahoagna le visa. Zegny diandreo teto ta Paris. Zegny diandreo teto, tu vois. Oui, c'est déjà parti Marie, tracteur fa losagny izy izy koa mitandregny volagna atsika. Za tsy ary nahita président mitandregny volagna atsika. Izy président niany mbola mavita mikoragna amle vahoaka par téléphone. Eko programme nazy zegny maventy programme nazy.
possible tsy araka le message jiaby, c'est normal ça, c'est normal ça, fa zegny raha urgent fo alainy, raha urgent fo alainy, fa atsika voleza volaniko zegny, voleza raha mandalo zio volaniko aminareo zegny, atsika io tsy maintsy ahazo impact amy la guerre raha mandalo, ze raha zavatsika zio. Karakory misy exemple agnatin'ny gouvernement ao, misy nivolagna karakory mba olonay agny à Dubaï karakory ressortissant-nay agny je sais pas moi en Iran karakory ressortissant-nay tany là où misy la guerre, tsisy araiky mivolagna zio, tsisy araiky mivolagna fa kaza miboaka anareo zegny ne asan'ny ministre des affaires étrangères, asan'ny ministre des affaires étrangères, tu vois, mivolagna karakory ambassadinay, tsisy araiky mivolagna. Zegny volaniko, manque be communication amitsika, tegna manque be, ha. Na ino parce que on est des pays pauvres, on n'est pas pauvre volaniko aminareo zegny. Madagascar any misy vola, Madagascar misy raha tsisy a Madagascar. Zegny volaniko, même izy koa misy la guerre zio, atsika tokony tsy ampy autosuffisance alimentaire atsika, fotony atsika mila magnafatra produit ivelany, or que raha jiaby misy amitsika, c'est dommage hein. Canal de Mousla nefa antsika volaniko aminareo zegny, nefa antsika fotony io conteneur jiaby mandeha, raha jiaby mandeha io io afodiny Iran, le canal là nefa antsika zegny volaniko, mizahava vaovao, parce que tout ce qui se passe, la guerre io volaniko aminareo, de tianareo de tsy tianareo, fa ela zany volagna zay fa zasany non, aia Poutine nareo, aia Poutine manakina Donald Trump zio. Donald Trump en espace de même pas 6 mois ino raha vitan'ny Donald Trump, makadala izy alainy présidentanao, tokony mihetsika amizay boka anareo pro-russe, anareo fitiavanareo russe aloha boka, zany efa ela za mivolagna, oui vava foninazy volaniko zay, vava fony ny Poutine, la guerre en Ukraine mbola tsy vitany ka izy andeha, non c'est pas comme ça, c'est pas pour ça za mivolagna anareo mandeha amy la France, non, izy zay volaniko amy colonel Michael, atsika mila magnano tous les moyens. Madagascar n'a pas besoin d'attendre à l'extérieur pour vivre. Izy koa tsika mbola miambigny zegny fo, misy raha mandalo, atsika tsy maintsy avoa fo, tsy azonao, tsy anareo koa mandinia tsara, tsy hitanareo mba olo jiaby zio, pays jiaby zio mikonkogna amy varavarana à Madagascar, ndreo fa Madagascar c'est un point stratégique, c'est un point stratégique. Izy l'Afrique, izy entre les deux jiaby igny zao, dans l'océan Indien, zegny amizay olo jiaby zava-américain zio fa mivolagna koa bon zegny apetraka anay ao, les chinois mila magnapetraka ao, zio amizay tetry lohan'ny la Russie, marigny stratégie ato, magnasary mivolagna fa amianay M8 anao M8 de quelle année, M8 de quelle année, tsy hitanareo mba Sukhoi 27 latsaka i, latsaka Sukhoi 27, c'est avion russe ça, c'est des avions russes. Miadiny areo zio, io tsika mizaha ino raha vitany Poutine, tamy Kadhafi Poutine tsy teo, tamy Bachar al-Assad Poutine tsy teo, vava fony Poutine boka, zio Venezuela Poutine teo, zio l'Iran Poutine mbola teo fo, tu vois. Donc azafady tsara mivolagna, oui miala zegny volaniko, iala la France andeha hitsika amy la Russie, dans les années 80 zay efa nahita zegny zay efa nahita zegny, za miamby Poutine koa, diso za Poutine koa miditra koa, diso za volaniko azafady marigny, anareo nahazo marigny po Poutine nihitsika, mais à l'heure actuelle non, j'y crois pas, mbola tsy henoko mavita manakina Donald Trump, c'est un fou, za mivolagna aminareo zegny, tsy tiako raha ataony fa, mais juste pour montrer quand il dit quelque chose, il fait. Izy koa raha mivolagny nataony, c'est un fou za mivolagna aminareo zegny, izy koa président karaha io fo volaniko zegny, maromaro ho avozy boka olo jiaby, même tanànan'arabo zio misy contre raha ataony le Iran, azonareo zegny amizay volaniko sarotro atsika mivolagna zegny, za préfère rester neutre, fotony maro koa vahoaka an'Iran ao matimaty, atsika 10, 20, non, ndreo mandeha centaine, tu vois, ils découpent la tête, c'est pas un problème pour eux, dikazegny, oui, Cuba, diable mon frère, diable tsisy olo manakina, zegny volaniko,
tsara mivolagna la Russie, tsara mivolagna iny efetry anareo maizako camion, anareo maizako M8 atsika faravoravo edy atsika tsy anareo cadeau empoisonné, tsy anareo fa cadeau empoisonné. Zegny live nakany any tsy ataoko lava fa zegny volako resaka surtout géopolitique volako zegny. Attention, resaka mivolagna koa état fédéral mampiady, non, état fédéral tsy mampiady zegny, toetraignitsika mampiady atsika volako zegny, toetraignitsika fitiavantegna zegny. Misy vidéo zay apartageko après partageko raha misy ety tsy haiko agnaranazy fa za mitandregny izy fo za niteraka tagny hitako resaka état fédéral tsy mitovy papa, tsy mitovy zio, tsy mitovy. Taloha volako zegny tsisy Facebook, tsisy réseaux sociaux, tsisy olo magnamia nouvelle vahoaka. Zio ty misy olo magnamia nouvelle vahoaka, tsy hainy vahoaka taloha fa maro état fédéral nandroso, tanàna état fédéral nandroso. Azonareo zegny. Donc je suis pour l'état fédéral, tsy adignako état fédéral, ary namako jiaby état fédéral, za tsy mirafiro volako zegny. Fôtony sasany mampiady, io tsy mampiady. Idée, tu vois, idée, on échange des idées, tsisy olo mampiady zegny, tsisy olo mampiady. Za reste état fédéral. Alohany mangala état fédéral, bonjour mon frère. Alohany mangala état fédéral, ambilatrenika décentralisation effective, fa mety aminay ane zegny. Fa mety aminay zay koa tsy gourmand karaha ataonareo. Zay tsy gourmand karaha ataonareo, fa mety aminay ane décentralisation effective, enay tsy vita au bout de 2 ans izy ty. Fa dinay fo fa préparenay état fédéral. Zay tsy miady amizay. Zay tsy miady amizay. Donc, zegny volako aminareo, resaka la guerre, resaka géopolitique, za tseniko na regny agnatin'ny ministre des affaires étrangères tokony mivolagna protéger anareo anareo Dubai, anareo maro firy gasa Dubai. Est-ce que misy préparation nindreo par exemple? Est-ce que misy préparation nindreo par exemple? Non, tsisy préparation agny. Tsisy nivolagna am conseiller anareo Bahreïn, anareo Jordanie, anareo un peu partout dans le Moyen-Orient quoi. Azonareo zegny. Fa tsy Poutine nareo io ande agnadoso anareo ao. Za fa mivolagna aminareo zegny. Firy la guerre fa nandalo teo. Nalainy président Venezuela volako. Nietsiky Poutine, tsy nietsiky Poutine. C'est Poutine baka nagnamia armement. Armement zegny mba mipetraka eo izy koa tsisy olo afara anazy ao. Tsara ane mivolagna za nandefa hélicoptère sa nandefa armement. Izy koa tsisy olo andeha hiadike. So andeha izy zaraiky igny, so misy robot mitreko boka. Donc, izy koa za fo, raha jiaby mivolagny Poutine, c'est des cadeaux empoisonnés. Camion des années, quel âge là? Natao peinture hely, M8 zegny fa des années 60 zegny. Azonareo zegny. Tegna ty koa mbô nagnano misy namagna mizaha atsika ty resaka surtout reconnaissance des avions. Zegny volako misy Sukhoi 27 zay, MiG-27 volagnareo izy Sukhoi 27 fa lalatsika. Azonareo zegny. Donc mahay identification des aéronefs, que ce soit hélicoptère, que ce soit tsy hélicoptère fo agnarana araiky, misy Kikioa, misy Black Hawk, misy maro feky. Tegna koa zegny. Parce que nagnano renseignement de resque avion. Zegny volako, géopolitiquement, la Russie en a rien à foutre de nous. Atsika koa zio en guerre. Zegny volako, atsika mila mirester neutre volako aminareo zegny. Fôtony raha nataony NC Christian andraiky firongana ananjy Rajoely resaka avion 777 igny mbola agnatin'ny lohany américain zegny. Zegny volako 10 pointsika zio mangala Iran. Za mivolagna aminareo zegny, io tsika voa maresaka. Mbola tsy vita nigny, mbola tsy vita atsika dans le collimateur ny américain atsika tegna mbola agnatin'ny collimateur jusqu'à niany avion 777 igny, tsy hainareo ino raha ndesiny tao baka. Zegny les américains se posent la question. Ai amizay NC Christian. Nilefa NC Christian, tsara mijereky izy fa nilefa. Ambelana amizay tsika misy problème miaraka na américain zegny volako, il faut rester prudent, il faut rester neutre. Io tsisy mangala parti zegny. De toute façon za tsy angala parti. Azonareo zegny. Après amizay les étudiants agny, le vahoaka iranien mihitsy nangataka. Avienareo américain ke atsika niany mivolagna américain enfin il fait ce qu'il veut. Trump c'est un fou. Un bon fou, j'appelle ça un bon fou. Tu m'énerves, moi je t'attrape et je te... Ino tsy vitany Poutine. Na ino tsy nataony Poutine kamizay tamy Zelensky. Tsy vitany.
Magnasary misoma atsika io, non. Voilà, zegny zay, zegny. Je parle trop parce que j'arrive à parler, mais toi, tu n'arrives pas à parler. Après, si ça te plaît pas, quitte. C'est simple. Nataonao mizahazaha volaniko zegny. Mizaha vaovao anaka anao, intéressant aminao izy. Izy koa tsy tianao anao me mavita mandeha mon frère, simple comme bonjour. Fa za fo mivolagna amin'olo mahita io par rapport amin'ny expérience naka, aboaka koa eto izy par rapport amin'ny expérience naka. Anao rô zay, olo jiaby zao mangataka Trump ne, olo jiaby mangataka Trump, c'est normal, c'est normal. Zay ny volaniko colonel Michael mila melo am raha mandalo, am raha mandalo, nde tianareo nde tsy tianareo. Atsika ho avy misy problème Madagasikara, nde tianareo nde tsy tianareo. Fotony Iran zio tsy andefa pétrole nazy. Fotony atsika misy pétrole tsy exploité tsika pétrole tsika fa ambela atsika io fo, olo hafa mi-exploité izy. Io lera. Tsika tsy mila angala pétrole tany hafa, donc exploité tsika pétrole tsika tout simplement. Exploité tsika. Mais tsy maintsy anonga prix-ny essence, gazole, tsy maintsy anonga raha jiaby zay. Izy koa anonga raha jiaby zay, donc la vitsika PPN tsy maintsy midy koa manonga, taxi brous tsy maintsy midy koa, tsy maintsy anonga raha jiaby zay. Tsisy raha tsy anonga zay, mila melo atsika, mila ampianarina olo jiaby, attention sasany nde agnararotsy zio, agnararotsy hoe ampanongena raha jiaby, ampanongena. Non, c'est pas comme ça, c'est pas comme ça. Izy koa tsy tianao anao miala mon frère, ino simple akoa zegny, naka direct ne, izy koa tsy tianao anao miala. Fotony za mivolagna la Russie, anareo boka tsy mahay mon frère, zay ne problème nareo. Anareo mahita vaovao, tsambarinareo marigny raha jiaby zay. Ia mandefa vaovao aminareo, olo mitransformer raha, même drapeau américain tsy mihetsika io fa ataonareo karaha fa vrai zegny. Ia zegny fa nareo zay ne problème nareo, nareo mipetraka ao tsy maregny. Nareo mipetraka ao tsy justement mon frère, zegny anao mandiniky fa le sasany tsy mandiniky. Zay ne problème jo. Zava ao mivolagna mikapokapo, or que c'est la réalité. Tsy tiany heureusement izy zaraiky fo mivolagna zegny. Le problème tsy tiany gasy volagny raha marigny. Tsy tiany gasy volagny raha marigny. Anareo pro-Poutine de quoi? Ino raha vitan'ny Poutine depuis? Anareo juste imagine Poutine alefa agny, surtout atsika africain. Manontania les Camerounais, atao hoe chair à canon devant. Zay ne ataon'ny Poutine, mais après za tsy mijery, ça c'est votre vie. Izy koa tsy tianao, de toute façon vidéo naka jiaby tsy possible tian'olo jiaby, zay ne traître, za tsy traître, naka toujours pareil, za tsy mila Poutine volagninareo zegny, naka fa volaniko ny marigny, za tsy mila Poutine zegny, jamais de la vie. Oui, fotony za fa nahita URSS, anareo mivolagna Poutine tsy nicoloniser tanàna. Za mivolagna aminareo zegny, bien sûr, l'URSS a colonisé. L'URSS a colonisé tout l'Europe de l'Est. Tsy haindreo, raha misy en Afrique, ils étaient pas intéressés. En même temps, ils sont un peu racistes, donc ils se disent, ataonay ino olo joby taty, iro mipetraka tagny, Europe de l'Est tout simplement. Agnotanenareo Bulgarie, la Pologne et tout ça, République fédérale allemande, taloha, après qui encore l'Ukraine, un peu tout, ni colonisé ndreo. Justement, Sergio, zay ny problème nao Elton, anao tsy, c'est pas parce que za ino raha volaniko teo, za mila autosuffisance alimentaire, ça veut dire que atsika zaraiky fo, azonareo zegny atsika mandafo amindreo, mais raha zegny tsy possible, zegny amizay volaniko, il faut que ce soit donnant. Izy koa zao exemple, Afghanistan magnano donnant tsika, pourquoi pas? Azonareo zegny, c'est ça l'exemple volaniko aminareo. Izy koa la France magnano donnant amitsika, sans intérêt, soit donnant volaniko pare naka. Mais les sasany anareo zao mivolagna camion nazy tsika, hélicoptère nazy tsika, tsisy raha angatany la Russie ambady koa. Ino accord to? Zay ne mila zahagna. Ino accord nazy tsika to? Exactement, Russie, USA, iro tsisy raha pare, mais il y en a un qui est plus fort. Il y en a un qui jubile tout le temps. Ça, mis arme nucléaire, ça fait 4 ans, il me dit qu'il a une arme nucléaire.
Hein? Ça fait combien d'années là qu'il nous dit oui, je vais vous bombarder, je vais vous dans l'Amérique ça dans vous attention, Venezuela. Attention, il dans la guerre, direct dans l'ancien président Venezuela. Je l'Iran. Attention, l'Iran. Attention, direct à Israël. 3 sommations, comme à l'armée. Je te prends, tu vois, bombarder. Bachar al-Assad, pareil, hein, ma vous le diable, hein, et c'est normal, c'est la guerre, c'est l'argent, le pétrole, le pouvoir, ou le hein, c'est la loi du plus fort. Aujourd'hui, l'Américain, il sera toujours plus fort. Tant que la Chine n'a pas montré ce qu'il fait, la Chine, les problèmes, dès que les pays sont en guerre, les pays il y a la Chine, il y a la Russie, or que la guerre Viking, Rojab Tisrei, Mangingro. Normal, la Russie est d'abord en train de s'occuper de l'Ukraine. Hein? Depuis 4 ans, en espace de 3 semaines, raser l'Ukraine. N'a-t-il rasé l'Ukraine? Or que, ici, Donald Trump a 12 canons, à 12, à tonne. Tu vois? C'est ça qu'on veut voir. Tu vois? C'est ça qu'on veut voir. Est-ce qu'on attend Karazeng après c'est les Iraniens même qui appelaient les Américains. L'Iranien a appelé les Américains, hein? Vous dire, Zefa, Karana Tochka exemple, Tami, Genzen, Tui. Kara ruin na nyirka, ampia rose, nav américain n'ampi, tout simplement. Bien sûr, les Américains, c'est pas, ils ont pas aidé pour rien. Tu m'expliqueras, à un jour après. Tu m'expliqueras, c'est comme ça qu'il faut faire. Exactement, Watson. Au moins, toi, tu comprends bien. Toi, tu comprends. Nanyiro tu m'as tanana, je sais pas moi. Tanana tenga Haïti nanyiro tu m'as exemple, hein. Votini, Romtad vous l'amène. Romtad vous l'amène, tout simplement. Ah, de toute façon, que ce soit l'Europe, hein. Tan diabio, carburant, tu mets manunga. Carburant, tu mets manunga. C'est un tchara américain, niveau la population. Imaginez un arrosé, via justice, kafanya vanazi, iwonga. Soit des femmes prison. Liberté de système d'eau. Nous sommes les fanatiques. Zemila, président net, il faut, missassan, vous non, zemila liberté. Donc, il y en a pour, il y en a contre. Laisse-les, c'est leur façon de vivre. C'est leur façon de vivre. Il faut rester neutre. Ah oui, mais il faut rester neutre. C'est pas Poutine qui va vous sauver la vie. Il tue RSS, oui, la Chine, man pétrole en Venezuela. Et pourtant, la Chine n'a pas aidé Venezuela. N'ambela la Chine. Azul n'ambela la Chine, jo. Si tu quoi, Corée du Sud, comment ça? Nande tam la Russie, tanya? Il y a les Ukrainiens. Si tu quoi? Mais les restes, non, il n'y a pas de, il n'y a pas rien, blanc comme Narosé. Zene blanco. En blanc, le colonel Timangan, une vite, des blancs comme Naro, arisma vite, ils offrent un vulgaresque diaspora, passeport 10 ans, tenga fatsarane, budget provincial, colonel, colonel, fatstien is, faut-il en appelle décentralisation effective is, fatstien sasan is, fatstien sasan, yo milamza, karakor nazawone, dayaku falivol, on s'en fout, bordel de merde, on s'en fout. Zene blanc comme Naro, is mangan asso social fou yita, tu vois? Mga miez orphelina, mga miez resca cyclone, mga miez tiararek, aleva na rom télévision is ande Ravatmanga 2. In Ravatmanga Koufali Dayat s'appelle pas Ravatmanga. Tu vois? Ich nanga la place de Ravatmanga zé. Ravatmanga vers place par rapport à ces conneries. Tu vois? Tambaran fa Alain comment ça? La richesse de Madagascar, ça lui appartient. C'est comme ça qu'il était tombé. Il Ravatmanga 2e. Tu vois? Arkaz vlang na rofa. Aton Koufali Daya Maurice et toi Nosibe. Tu possible zé. Ici Ravatmanga vlang comme na ro. Asanaz afanzé. Tu vois? Donc, mangtania na ro.
karakory ny asany eo amizay nareo koa magnontany koa ireo jiaby les milliardaires mipetraka en France, les diaspora milliardaires nangalatra volana Madagascar, reo amizay mipetraka eto. Hitanay aminareo tamin'ny diaspora ny alain'ny colonel Mikael tagny, hitanay anareo teo, hitanay visage nareo jiaby tony, tu vois, nareo chef d'entreprise zay mizaha sanareo amizay karakory resan'ny olo aby ty, tu vois, oreke nareo mangalatra Madagascar tout simplement. Azo magnegna nareo zegny amizay nandianany ministre de la justice Fanerisoa andeha izaha karakory fomba izy koa reo mangalatra io ampody à Madagascar. Zegny nandianany Fanerisoa Ernève, ministre de la justice. Koufali Daya c'est un entrepreneur, zegny nandiana en tant que chef d'entreprise izy mavita mikoragna karakory fiasany entreprise ty agny à Madagascar. Zegny tsy hainareo fa anareo fony kapokapoka tout de suite i Ravatomanga 2, i tsy Ravatomanga 2 volagno zegny, mitandrignesa mikoragnesa aminazy anareo. Si vous avez l'occasion, si vous avez l'occasion magnontagné izy tsara anareo, même za teo tsy nahay volagno zegny, zegny fo volagno ty koa Ravatomanga ty remplace Ravatomanga, anao mitandregny amizay mizaha karakory ataony fomba fiasany. Hitanao fomba fiasany fa fomba madio ary izy tsary, tu vois. Déjà j'aime bien avec lui, avec Koufali Daya, en étant nizahako izy tsy manambanimbany piasa anazy, hitasoma tsara tsy magnambanimbany piasa anazy, tu vois. Hitanao tsara fa izy mikoragna amin'olo, il n'a pas la grosse tête comme certains le disent. Non, il n'a pas la grosse tête. Il peut t'appeler, il peut te répondre, c'est quelqu'un de ouvert d'esprit, ouvert de tout. Franchement, Zenevlan, anareo mivonigna hoana fa tenazy tsisy koa navoky zigny nohaniko volaniko zegny, tu vois. Mais le problème anareo jalousie, anao mitady place, anao misolelaka, olo misolelaka zegny dika zegny izy mitady place. Za fa mivolagna aminareo za tsy mila place ary za tsy mila vola, volaniko ary za tsy mila place. Zegny comment vous pouvez me dire za ndeha solelaka, fitiavanao colonel Mikael 99%, non volaniko 100%, tsy 99, 100%, so tsy hainareo koa, zegny naka attention, cette guerre là nous concerne. Zegny amizay anareo mivolagna resaka état fédéral, za tsy manginy resaka état fédéral fa chaque chose à son temps. Le combat za tsy ady agnegna cheval à roue volaniko zegny. Ziotsika décentralisation effective apetraka ny colonel Mikael, iotsika izy koa fa mipetraka tsara protection nazy ataotsika, fôtony mbola maro tsy mankatia colonel Mikael, mbola maro jalousie, mbola maro frongona agnato marigny tsy mankatia colonel Mikael. Za nahita atoamasina ao volaniko aminareo zegny, mbola maromaro tsy mankatia izy, fôtony very place ro, very tapaka sotro volagnintsika zegny. Donc iotsika mizaha izy normalement, izy koa mbela tsika tsy ampanao 2 ans mon colonel, anao mivolagna intérim zegny après 2 ans, d'ici 1 an izy koa fa vita tsara ampaningay. Je pense pas que en 2 ans vita tsika soma tsara le fagnaovagna le élection. Ça c'est possible vitatsika élection en 2 ans, ça c'est possible zegny volaniko. Intérimaire izy, allez augmente 3 ans encore je pense, tu vois. Tanao Elton, za tsy midede sakalava de tsy mety, je n'ai rien à foutre, moi je vois que des malgaches. Azonareo zegny volaniko, za tsy miaraka taminareo tamizegny, naka gasy araiky fo. Izy koa izy fa volagna de malandy izy zavanareo général Péculasse ataonareo fa vazaha izy fa mivolagna izy gasy, agnarana anazy gasy, tavogninazy milevigna à Madagascar, mbona tsy ataonareo fa gasy izy gasy, zegny volaniko. Zegny anareo mampidika boky volaniko aminareo zay, tsy état fédéral mampidika boky fa toetraigniny gasy mampidika boky. Voilà zegny izy. Merci aminareo, à suivre Zoukbe, io tsika mizaha ninazy koa. Voilà, merci à tous.